7 manfaat obat batuk alami. 1. Madu. Madu merupakan obat yang sudah digunakan sejak lama untuk mengatasi sakit tenggorokan. Sebuah penelitian menunjukkan bahwa madu dapat meredakan batuk secara lebih efektif daripada obat yang mengandung dextromethorphan, sebuah zat yang dapat menekan batuk. Anda dapat meracik obat Anda sendiri dengan mencampurkan 2 sendok teh madu dengan teh atau air hangat dan lemon. Anda juga dapat memakan langsung 1 sendok madu atau menjadikannya sebagai selai pada roti tawar. 2. Probiotik. Probiotik merupakan mikroorganisme yang dapat memberikan keuntungan bagi yang mengonsumsinya. Probiotik tidak meredakan batuk secara langsung, namun membantu menyeimbangkan mikroorganisme yang ada pada usus. Hal ini dapat membantu meningkatkan sistem pertahanan tubuh Anda. 3. Nanas. Nanas sebagai obat batuk. Sebuah penelitian menemukan bahwa nanas mengandung bromelain, sebuah enzim yang hanya ditemukan pada tunas dan buah nanas. Enzim ini dapat membantu menekan batuk dan mengencerkan lendir pada tenggorokan. Untuk mendapat keuntungan yang optimal, Anda dapat mengonsumsi sepotong nanas atau meminum jus nanas sebanyak 100 ml air sebanyak 3 kali sehari. 4. Peppermint. Daun peppermint telah diketahui memiliki efek yang baik untuk kesehatan. Kandungan mentol dalam peppermint melegakan tenggorokan dan membantu mengencerkan lendir. Anda dapat memperoleh keuntungan dari daun ini dengan meminum teh peppermint atau dengan menghirup uap peppermint. Untuk menikmati uap peppermint, Anda cukup menambahkan 3 hingga 4 tetes minyak peppermint ke dalam setiap 150 ml air panas. 5. Marshmallow. Marshmallow terbuat dari Alta officinalis, sebuah tanaman abadi yang berbunga di musim panas. Daun dan akar tumbuhan ini telah digunakan sejak dulu untuk meredakan nyeri tenggorokan dan batuk. Tidak ada penelitian khusus yang telah dilakukan untuk membuktikan khasiat dari tumbuhan ini, namun secara umum mengonsumsi tumbuhan ini tergolong aman. 6. Thyme. Daun thyme banyak digunakan sebagai obat untuk penyakit saluran napas. Sebuah penelitian menunjukkan bahwa ekstrak dari daun thyme yang dicampur dengan IV dapat meredakan batuk dan bronkitis akut. Daun thyme mengandung senyawa bernama flavonoid yang dapat meredakan inflamasi dan merelaksasi otot tenggorokan yang berperan dalam mekanisme batuk. Anda dapat membuat obat Anda sendiri dengan mencampurkan 2 sendok teh daun thyme yang telah dihancurkan dengan 1 cangkir air mendidih. Tutup cangkir Anda, tunggu selama 10 menit. Kemudian saring airnya. 7. Air garam. Berkumur dengan air garam dapat meredakan tenggorokan gatal yang menjadi penyebab batuk. Campurkan 1/4 hingga setengah sendok teh garam dengan 250 ml air hangat. Anak di bawah usia 6 tahun tidak dianjurkan untuk memakai metode ini karena kemungkinan belum dapat berkumur dengan baik. Anda dapat mencoba jenis pengobatan lain untuk anak yang termasuk dalam kelompok umur ini. Selamat mencoba, semoga bermanfaat.